Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Kembali lagi bersama saya Obos Irsam. Jadi di video kali ini akan berbeda dari video-video sebelumnya. Kalau video sebelumnya itu tentang bertema game Mobile Legends, tapi sekarang kita akan bermain dengan yang berbeda. Sekarang kita akan bermain tebak suara senjata PUBG dengan teman-teman saya. Kalian penasaran? Terus saja, let's go. Baca sama Obos Irsam. ya, di kali ini mendengarkan suara senjata PUBG. Yang ke satu, DP. Suara hero DP itu. ya, satu, Yakin? Dua. DP itu DP. 3, 4, 5. jawabannya adalah DP. Tuh guys. Yang kedua. Vektor. Ya, Satu, 1, dua, 2, 3, tiga. 4, Jawaban senjata 5 nomor adalah dua adalah jawabannya Yuji. Yuji. Yulos. Yang ketiga, M249. Gue yakin itu M249 beri Rambo. Satu, dua, tiga, empat, Gue udah yakin. 5. Jawabannya adalah M249. Gue senjata lagi. Senjata keempat. 1, 2, 3, AKM. 4, 5. Jawabannya adalah PSS. Satu lagi terakhir. What the fuck? Terakhir. AKM. Fix AKM. Itu AKM. 1, rubah nggak? 2, 3, Udah AKM aja lah. 4, Gak apa-apa. 5. Jawabannya adalah AKM. Gue berhasil menjawab 3. Kita lanjut ke teman-teman kita. Let's go. Baca. Ya guys, kita sudah bersama orang kedua, yaitu Sarip. Sarip, tebak suara senjata apakah ini? Kar. 1. Tidak mau ubah jawaban? Enggak. 2, 2, Kar. 3, Kar aja lah. 4. Yakin? Yakin. 5, 6. Gak mau rubah? Enggak berubah. 7. Jawabannya adalah K. Mantap, bro. Kita langsung masuk ke senjata kedua. AWM. 1. Gak mau ubah? Enggak. 2. Yakin? Mantap. 3. Yakin. Benar. Benar. 4. Gak takut salah? Enggak. 5, 8, 10. Jawabannya AWM, betul. Mantap. Senjata ketiga. Oke. Aduh. 1, Skar L aja lah. 2. Yakin? Yakin. 3. Gak mau ubah jawaban? Enggak mau. 4. Apakah betul? Betul. 5. Yakin? Yakin. Jawabannya adalah empor. Ya, baru betul 2. Salah, bro. Masuk ke senjata keempat. M24. 1. 2. Betul? Betul. 2. Yakin? Yakin. 3. Apakah Benar. kamu yakin? Yakin. 4. 5. 6. Jawabannya adalah MK. Aduh, salah lagi, bos.
Senjata terakhir. Ini dia. Hai. M16. 1. Mau ubah jawaban? Kamu lah. 2. Yakin? Yakin. 3. Apa kamu betul? Betul. 4. Serius? Serius. 5. Yakin? Yakin. Jawabannya adalah KBJ. Kedua, bro. Dia hanya bisa menjawab 2 senjata dari 5. Sekarang kita lanjut kepada Muhammad Alpito. Silakan Muhammad Alpito. Goblok. Kita sekarang sudah bersama Muhammad Alpito. Alpito, kamu sudah siap? Siap. Tebak suara senjata ini. 1. Ini adalah ekor memakai peredam. 2. Yakin? Yakin. 3. 4. 5. Jawaban kamu adalah betul. Itu adalah empor. Kita langsung masuk ke senjata kedua ya. Oke. Let's go. Dengerin suara ini. Apakah itu? Itu 1. adalah AKM, senjata AKM. 2. Yakin? Yakin. 3. 4. 5. Jawaban yang betul adalah AKM. Kita langsung masuk kepada senjata yang ketiga. Dengerin ini. 1. 2. 3. Yuji. Yakin? 4. 5. Jawaban yang betul adalah AUG. Jawaban. Kita langsung masuk ke senjata yang keempat. Baca. Dengerin suara ini. 1. 2. 3. AWM. 4. 5. Jawaban yang betul adalah AWM. Ini suara terakhir. A few moments later. Dengerin. 1. Kan. 2. Yakin? 3. Kan. 4. 5. Jadi jawabannya adalah kar. Pito berhasil menjawab 4 dari 4 suara dari 5 suara pistol atau senjata PUBG. Kita langsung masuk ke orang yang keempat adalah Nirwan Mipta. Let's go. Oh my god. Wow. Nirwan Mipta, siap? Siap. Dengerin suara berikut ini. Yes. 2 yakin? 3 gak mau diubah? 4. 5. Kita kunci jawabannya. Itu adalah senjata vektor. Kita langsung ke senjata kedua. Oke. Dengerin ini. 1, 2, 3, 4, 5. Jawabannya adalah Yuzi. What the fuck? Pasang lagi. Kita masuk ke senjata ketiga. Dengerin ini. 1, 2, 3. Yakin? 4, 5. Jawabannya adalah S12K. Kita langsung masuk ke nomor keempat. 1, 2, 3. Yakin? 4, 5. Kita kunci jawaban. Dia adalah senjata
Mini 14. Kita langsung masuk ke senjata kelima. Dengerin baik-baik. I am the one, the way your son don't need a gun to get me. Yaitu pistol kecil. Apakah nama pistol itu? 1, 2, 92. 3. Kita lihat jawabannya. Kita kunci jawabannya. Jawabannya adalah P92. Jadi Nirwan sama Sarip sama-sama menjawab 2. Kita adakan challenge lanjutan. Siapakah akan yang memenangkan pertandingan selanjutnya? Kita mulai aja. Let's go. Data yang terakhir. Dengerin suara ini. Terakhir waduh. Apa itu? Bisa diulang, bisa diulang. Ulang aja satu kali. Jangan ngalah satu kali. Jawab. Sektor aja lah. 3, 2, 1. Jawaban yang benar adalah empor. Dengerin suara ini. Yo MP yo. 3, 2, 1. Jawaban yang benar ialah UMP 9. Weed every day. Kita sudah mengetahui orang yang kalah, yaitu adalah Syarif. Kalian penasaran dengan hukumannya seperti apa? Saya akan tampilkan di video selanjutnya. Let's go. Terima kasih guys telah menonton video saya. Kalau kalian suka dengan video saya, jangan lupa like, subscribe, and share ke teman-teman kalian biar saya tambah semangat membuat video selanjutnya. Kita langsung melihat hukuman Syarif itu seperti apa. Let's go. Dadah. Aye. Mantap coy. Inilah dia hukuman pemain yang kita kalah ini. Dia tidak bisa menjawab apa-apa dalam soal apakah suara senjata yang ada di PUBG. Dia kalah. Dia bisa berjoget saja. Ganti gaya dong. Hai. Jadi guys segitu aja. Terima kasih telah menonton video saya. Dadah. Oke.